Ndinguzosakhe Nkomo. Bendisemtshatweni for 10 years. Ndingafumani abantwana. Uthe ke ngoku last year ndaphupha utata. Bendibuza uba yintoni endindithandazela, ndathi ndayeka uyithandazela. Ndazibala zazinintsi, nditheni sazibala batata uThixo walendlu uphile umntana. So wandinika ke ngona ngumntana. Ndithukiwe ngabantu bandithuka kodwa namhlanje ndizobonga amandla lendlu. Ndiyakwazi nokubizwa ndingomama. Ndabulela tata hlula. Ndabulela tata kakhulu. Ndenze umama nami ebantwini umntana namhlanje. Ndiyakwazi uthi for 10 years ungathola abantwana. For 10 years ngiyabafumana abantwana tata. Ndizame yonke into ndade ndayeka uzama. Ndaya emaxhweleni ndaya kuzo zonke indawo. Ndathi hayi mandikhonze khanda khonze ngaqhubekeka ndithanda zakhanda. Ngonelele ba uThixo walendlu angangikhumbula nawo. Ina 10 years nditshatile ndithukiwe emzini ndancama kodwa namhlanje ndiyakwazi manje umntana namhlanje amandla. Uthi waphupha utata waphupha kwenza. Ndaphupha wena tata uNkosika. Yintoni endiyithandazela ndathi ndancama. Ndabala zaninzi abantu sazibala nesibali uThixo walendlu unikwe lo mntana umphethe ngwengwe tata. Awushaya izandla ukikize. Can I prophesy? You are next in line for your testimony. I say you are next in line for your testimony. Noma ngabe uyafuna, even if you want, ukuyidinaya lento. For 10 years angathola abantwana asemendweni. 10 years marriage angathola abantwana. she couldn't get children. Bese uhamba utshela abantu ukuthi uNkulunkulu kahlula abathakathaka. God say there is no God of Kulabatakati. Ndini age yami ndina-40 ogqirha abanixelela uba so that akho chances zoba ndingafumana abantwana because age yami ngimdala for ukufumana abantwana kodwa uThixo walendlu wandenzela. Una 40. Yes that. Wathola umntana una 40. Left hands to